Ito'y may isang sangayan na sangairita ita na bigat. Ito'y mapagwadan na ina sa anlaing na iti pamilyada. Nudikit iti simubukel na lugar da iti kabangibang tayo nga ili. Keni supay iti pagkaututangan mi tinimbag ngayat kiniapo Kapitan Ageisel ni Dr. Anasansyon Pagdilaw. Iti padak nagserserbi iti Baru Abadok at ito'y ni Apo Vice Mayor Alvin Rubio ken kastamet na ito'y kagaduami sa Gunyang Bayan na ipagpakita na iti ang kanayon na pinakitagtakunay na ita, pinakitinunos na, ken kayat na siguro, ngay paneknek, nga da kami, nga mangi wanwan, mangi daulo, iti Baru Abadok, ket sangsang kamay sa kami, apo, agserserbi, kada kayo. Nagiti barangay officials, nga nakadado, nga sakripisyo na, kinetoy, pinakaisagana, pintay, pinagpesta, Amuyo kakabsat kasalamajik, hangko pulos inexpektar, nagastoy, iti karagsak, iti intay pinang selebrar, iti pinagpiesta tayo, inda ito'y damo, nga pinagpiesta ti Baru Abado, nga idadolwan ni Apo ABC President Virgilio Kalahate, dagito ni officers and members ti LCW nga kastaunay iti pintas ti plaza ko na napimpintas pay gayam no adda kayo apo amang padaeg ken makita nga nakapimpintas launay iti buya iti plaza babaen kada kayo apo talaga nga kada kayo ti silaw iti pamilya silaw ti ili kagabsat. Dagito ay kagabsat tayo nga nagapu iti balasi tao nga imbay di maray iti hindi pinagpesta. Dagito ay bisbisita tayo nga nagapu iti sabsabali a lugar. Dagito ay barangay muses tayo prinsesa sa nga kakapintas nga idadolwan ni Criselda Prieto from the first. Ken kada kayo amin, dagito ay kapamilya ti LGO matay kunak, yamok sa dala nasayat, no da tinamnamain da, ngayon saan gayam kakapsat, taturay gayam kastoy na kaparikot, iti pinagisagana, iti anyama piyesta, at dadala tapo na nakasuporta. Sabay ko ma, takang kanayon ko ma, nga kastoy, iti kamagit kita, tapno, uray, isulang nga natay kasala, ragsak bimet, nga un inspirasyon mi nagserbi iti ili tayo abado ken kada kayo amin kagamsat nga bisbisita mi nga saan kun nga pulos angko may naganan na imbag ken naragsak nga intay pinagpesta amin amuyo kagamsat kang kanayon ko nga ibagbaga nga siguro imbaga ni Apo Fiesta Directors General tayo unang gayam nalipatak manen kanayo ko maliplipatan nga kapkablawan dahil imanan ko ni our Provincial Treasurer Josephine Kalahate nga isu iti Mesa at Tulbeng iti pinang patakder iti Baru Abado, babaen iti panarabay, nagiti kapamilya tayo, nagiti KKK family apo, Diyos una iti agina. Amuyo ti sikreto iti Baru Abado, kagamsan, narigat pa'y nga rapat ko, iti agbalin nga mga idaulo ti iling Abado. Ngam, babaen iti pinangi wanwan, kinasayat nga pinagpuspuso ti babae, babae ko na kapo sa sekreto. Ngamin,
Pabayan kada apo provincial treasurer ni Manang Josie, kastamet kini apo gobernadora, ngawan kupas na, iti na pinagtultulong, tiili tayo abado. Amin. Isuda iti nakataliyaw. No kasano, iti pinakairumen, iti ili ng abado. Nakita da kakabsat, ngawan iti pag-asa, tiili ng abado ken. No haan tayo maggaraw. Siak apo, dekay tinakalunagan ni Tiriknat, idi bagada nga kawawa ang badok maksi pag hindi pa kayo gumalaw kung ano ni apo gobernadora. Tangamin siya kagabsat na ibagakon, natal natin pinagbiyakon, naragsatak iti pamilyakon, ngam, saang gayam, umanay deta, no di mo talyawan, iti bukot mo nga ini kagabsat. Ket makita yo babayen kini bir apo birhen milagrosa nagangkanayon amang tartarabay iti ini tayo amang tartarabay katatayamin kasla milagro iti mapaspasamak iti ini tayo ket ekunakon no da kayo nga babae da kayo iti sanggir sikreto iti pinangpatakder tayo iti baru abado sapay kuma taram namat ko ma nga adda kay lata agang kanayon iti likudan iti baru abado ta namin ikarik kada kayo hapo da kayo nga LCW sa anak ka makasubsubad kada kayo no kasano iti pinahipatay ko kaya ti presidente yo ya po kapitana Geisel mas paya po iti pinahipatay ko to kada kay Mark Kastara iti kakadwa iti LCW hapo ibagayo hapo na anyaman iti proyekto yo at dagam tulad tamat hapo nga nakasuporta iti likudan nyo tamog nga tayo kunagon da kayo iti silaw iti pamilya da kayo iti mayuanuan iti anyaman na pagsayatan iti pamilya da kayo iti kiredmi agserserbi iti ili impasible na po nga hangga kayo iti makitegmet iti lawag iti si, ili tayo abado isong alam na maeg teta po kada kayo nga ituloy ko nga nga da kayo iti mang mangparanyag iti masakbayan iti ili ng abado kaya tayo ko lang kon adupay nga tiyempo tinag pinagsarita kaya medyo kasalahan pa din sa ito yung boses ko yung kagabsat. So nga, kablawang kayo ni tinaimbag ng aldaw kin naragsak kayong tayo pinagpiesta at sabi ko ma, kaya sang-sang kamay sa tayo ang karkararag nga agtultuloyin iti pinaglupos ti ili ng abado.